Ne dedi telefonda Kado? Bulmuş mu silahı? Bilmiyorum. Yarım saate orada olun dedi. Biz de atladık geldik işte Nesli. Hiç güvenmiyorum şuna ya. Geliyor. Selamünaleyküm gençler. Eyvallah Kado. Ya Riç, sen niye her aldığın ihaleye Nesli bacımı da dahil ediyorsun? Ben biliyorum her şeyi Kado, sen rahat ol. Ne yaptın? Buldun mu silahı? Buldum. Nerede peki silah? Bankaya yatırmış. Banka mı? Ha, faiz alacakmış. Ya adam salak mı ya? Ben sana demedim mi? Bu Tansel tilkinin kurnazın önde gidenidir. O silahı ortalık yere bırakır mı? Bankaya, kasaya koymuş işte adam. Ne yapacaksın şimdi? Ya bankayı soyacaksın, kasayı patlatacaksın. Ya da Kerem tamam. Sıkma canını, ne yapalım? Bulacağız bir yolunu. Kaptan ne yapıyor? Kaptan nasıl? Kaptan iyi. Beğendi çiftliği de. Bizi unuttu yani ha? He unuttu vallahi. Yok be oğlum, ne unutacak? Bak yemin ediyorum sana, çiftliğin içinde Yaman dedem nerede, Zafer amcam ne yapıyor diye bıktırdı Aladağlı'yı da. Olsun. O derece yani. Vallahi öyle. Hocam, artık salon sahibisiniz, hikayeler sizde, dinliyoruz. Salonumuz var ama kardeşimiz içeri girmiyor. Ne yapacağız? Geleceğim be oğlum. Şu olayları bir atlatayım. Şimdi gelip başınızda kalabalık etmeyeyim orada. Çocuklar nasıl? İyiler mi? İyiler iyiler. Fena değiller. Çalışıyorlar da. Kafkas çıkmıyor be kardeşim işlerinden. Çıkar be. Geçerler Kafkas'ı, merak etme. Başlarında Zafer hocaları var. Kafkas Bey gaza yavaş basın. Motor boğuldu. Vallahi ciddiyim bak. Köşende Zafer Günaltay'ın olmasının ne demek olduğunu bu dünyada benden daha iyi kimse bilemez. Eyvallah. Kafkas. Salonda işleri iyi gitmiyor. Allah razı olsun. Babam bayağı bildiğim onu enkaz devretmiş ya. Ya salonun kazandığı para kendini bile döndüremiyor. Yapma ya. Ne düşünüyorsun peki? Bu yakın zamanda bir turnuva var ya. Hani oraya katılır da bile şampiyonluk, bir madalya falan bir şey alırsak eğer. Yani derdimize derman olmaz da damla da olsa bir şey olur. Yavaş yavaş çözmeye başlarız diye düşünüyorum. Kerem'le Şahin'e yüklen. Onlarda iş var. Şımarmadan dövüşürlerse kilolarında bir şey yaparlar onlar. Ben de aynen öyle düşünüyorum. Abi oğlum tam yanımızda olman gereken zaman be. Oğlum bekle bakalım, belki birden bitiverir. Belli mi olur? Sen bak yine ağzının içinde bir şeyler yapıyorsun. Yine benim bir bakla bir şey oluyor. Bak anlatmayacaksın, sormuyorum o yüzden. Tamam. Anlatacağım lan, vallahi anlatacağım. Biraz sabret, biraz bekle. Şu cendereden bir çıkayım, her şeyi anlatacağım. O zaman da diyeceksin, Allah aşkına anlatma Fırat, yeter diyeceksin. Bak gör. Amin. Biraz sabret. Halim abi, bu konserve kutusu bizi götürecekti mi? Yarı yolda kalmayalım. Ayıp ettin Zafer'im. Saat gibi bu aslan. Tıkır tıkır rahat ol. Saat gibi. Hadi bakalım. Evet gençler, bu minibüs nereye gidiyor? Şampiyonaya! Nereye? Şampiyonaya! Hadi bakalım. Sempatik. Şahinim. Selo. Torba. Seni tanıyamadım lan. Biço, geç. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Nereye? Hayırdır inşallah. Biz de geliyoruz Nereye? şampiyonaya. Ne sebeple? Yani ben boksörlerin özel diyetisyeniyim. Onları ringde görmek hakkım.
Ben sözlü kontenjanından yararlanıyorum biliyorsun. Ayrıca çok iyi tezahürat yaparım değil mi? Allah Allah. Hay sizin Allah'ınıza kurban. Hadi o zaman. Hadi bakalım. Yapıştır. Halim abi. Birinci de olmuyor ama ikinci de çakı gibi. Hadi bir daha. Halim abi. İkinci de almadım, sıkıntı işte. Vurdurmak lazım. Dur abi dur. Müdür. Evet beyler. Şampiyona öncesi ısınma gibi düşünüyoruz. Hadi altın kızlar. Hadi bakalım. Torba. Sen dur oğlum ağırlık yap. Hadi. Hadi. Hadi beyler. Hadi. Güzel. Bin. Hadi. Koş. Geç. Hadi. Atla. Hadi Miço. Hadi. Biz kimiz? Şampiyon. Biz kimiz? Şampiyon. Hadi çocuklar hadi hızlı. Hadi hızlı olalım hadi. Hadi yavrum hadi önüne bak canım benim hadi. Salondayız hala. Birazdan yola çıkacağız amirim. Gel. Bir aksilik yok değil mi? Yok efendim. Her şey istediğiniz gibi kuruldu. Son dakikaya kadar planladığınız gibi ilerleyecek. Fırat bugün senin kader çizgin. Yanımda mısın, karşımda mısın göreceğiz. Şamil nedir son durum? Mekanı önceden tetkik ettirdim amirim. 3 ekip çıkartıyorum. İnternetten oynanan dövüş bahisleriyle alakalı siber suçlara bilgilendirme de gönderdim. Çünkü operasyon sonrası bizimle birlikte olacaklar. Güzel, ilk ekibi çıkar. Biz de hemen geliyoruz. Emredersiniz amirim. Söyle Yaman Hocam. Ziya, ne yaptınız? Her şey hazır. Operasyonu başlatıyoruz. Ziya bir aksilik olmaz değil mi? Bak Fırat içeride. Oğlum o benim. Bak, onun canı sana emanet. Merak etme hocam. Her şey kontrol altında. Mavi kasayı bulur bulmaz Fırat bize haber verecek. Biz de girip içeri dervişi alacağız. Fırat'ın burnu bile kanamayacak. İnşallah, inşallah. Biz yola çıktık. İçeride misiniz? Yoldayız amirim. Ne kadarımız var? Az kaldı, yaklaştık sayılır. İlk ekip yolu tutsun. Kaçmaya kalkarlarsa siz müdahale edeceksiniz. Ömer ekip sende. Baş üstüne. Hadi arkadaşlar. İkinci ekip. Arka kapıyı görecek şekilde koğuşlanın. Hasan, ekip senin. Baş üstüne abi. Yürüyün arkadaşlar. Kamil, operasyon başlayınca bizle beraberiz. Emredersiniz.
Derviş Bey sizi misafir etmemizi istedi. Rüzgar, Fırat'ın köstebek olup olmadığını bir an önce öğrenmemiz gerekiyor. Salonda en güvendiğin dövüşçü kim? Şerif. Şu Antep'ten gelen çocuk. Şerif. Tamam. Şerif'e söyle, çocukları organize et. Fırat'a mesafeli davransınlar. Fırat bir şey sorarsa da geçiştirsinler. Fırat'ın en zayıf yönü vicdanı. Çocuklar salonda tedirgin, mutsuz olduklarını Fırat'a hissettirmeliler. Şerif daha sonra dikkatini çeksin. Kaldır gardı. Gardını yukarıda tut. Yukarıda. Ondan yardım istesin. Beykoz'daki eski deri fabrikasında. Kafes dövüşü olacağını söylesin. Onları kafese sokacaklarını da. Eğer polis boş fabrikaya operasyon yapmazsa Fırat hayatının sınavını verdi demektir. Peki ya operasyon olursa? O zaman gereğini yaparız. İhanetin bedeli ağır olur. İçeride bir sıkıntı çıkmış olmasın amirim? Girelim mi? Ne dersiniz? Biraz daha bekleyip bakalım Şamil. Emredersiniz. Bekle. Niye geldik buraya? Ha? Derviş Bey böyle mi emir verdi? Anlamıyorum yani. Sabret, birazdan anlarsın. O turnuvaya katılabilir misin? Bunu başarabilir misin? Yapabilir misin? Nasıl yapacağımı biliyorum. Merak etme. Hadi ağla. Onur miras listesinde yazmıyor Yaman. Ben ölünce torunuma bir imparatorluk bırakacağım. Başına da Fırat'ı geçireceğim. Tabii hak ederse. Yoksa torunum her zaman benimle birlikte olacak.
Fıratlı Fıratsız. Sonuç hiç değişmeyecek. Bizi oyuna getirdi. Tabii yapacaktın. Şunu Dingo, aç şunu. Zafer, aç şunu! Yok, bu kadar olmaz Şamil. Buyurun amirim. Ömer, burada bir sıkıntı var. Üniformanı çıkar, etrafı kolaçan et. Bak bakalım bir sıkıntı, problem var mı? Bize bildir, operasyon başlatacağız. Emredersiniz. Aç şunu be Ziya, aç şunu be Ziya. Aç şunu. Efendim? Fırat'ı aldın mı? Evet, yanımda. Dikkatli ol. Karşındaki adam sıradan biri değil. Kafkas. Temkini elden bırakma. Merak etmeyin. Benden haber bekle. İşini bitir dediğim an bitireceksin. Başlayın. Ziya, aç şu telefonu. Ziya, kiminle konuşuyorsun? Aç şu telefonu diyorum, aç şunu! Aç şu telefonu, çok önemli söyleyeceklerim. Ziya! Öldürecekler çocuğu. En ufak bir harekette işini bitireceğiz değil mi Derviş Bey? Ömer, daha fazla bekleyemiyoruz. Hedefe doğru ilerle. Emredersiniz amirim. Açman lazım. Ziya. Konuşacaklarım çok hayati. Kapıya yaklaştım amirim. Güvenlik kamerasına yok. Dikkatli ol. Bu gelen sivil polis olabilir Derviş Bey. Söyle tetikte olsunlar. Ne oluyor? Ne yapacaksınız? Efendim abi. Tetikte olun. Anlaşıldı. Operasyonu başlat. Arkadaşlar herkes hazır olsun. İçeri giriyoruz. Ömer'den haber geldi. Yaman Hoca, operasyondayım. Operasyonu başlatma. Tuzak bu, tuzak. Bana bak, içeride dövüş falan yok. Oyun mu? Evet. Fırat'ı sınamak için. Derviş Fırat'ı sınıyor, anladın mı? Eğer bak operasyon yaparsan Fırat'ı öldürecekler. Operasyonu durdur. Arkadaşlar operasyon iptal. Ömer, operasyon iptal, hemen geri dön. Güvenlik kamerasını izliyorlar şu an. Dönüyorum hemen. Emredersin.
Geri döndü gidiyor. Bir şey var Derviş Bey. Bu adam keşif yapıyor olabilir. Biraz daha bekleyelim. Çocuklara söyle Fırat'ı bırak. Derviş Bey polis olabilirdi o adam. Sivil Sana polis. dediğimi yap Rüzgar. Bu adamın polis olmadığından emin olamayız. Polis olduğundan da emin değiliz. Yani böyle muallak bir şeyde ben torunumun babasını harcayamam. Fırat'ı bıraksınlar. Ben locaya gidiyorum, onu da locaya alsınlar. Emredersiniz. Derviş Bey seni bekliyor. Kusura bakma Yaman Hoca. Senin oğlun 5 para etmez. İşsiz, güçsüz, çapsızın tekine. Kızımı mı emanet edeceğim ben? Salamı sana devrettim. Bu salondan bir şampiyon çıkaracaksın. Evet beyler, dinle burayı. Evet. Yüzlük kuyruğuna geldik mi? Geldik. Geldik mi? Güzel. Kafkas'la babamın yaptığı bir ritüel vardı her maçtan önce. Olmazsa olmazlardan. Bunu zamanla ben devraldım ondan sonra. 3 soru sorduk onlara. Sen kimsin çocuk? Anan kim? Baban kim? Şimdi diyeceksiniz ki, hocam iyi de bu ritüelin hikmeti ne? Müsaade buyurun da o da bana kalsın. Ama şu kadarını söyleyeyim size. O ringe çıkacaksınız ya, o ringe tek başınıza çıkmayacaksınız. Öyle mi? Sempatik. Tuncer abimizin canı ciğeri. Öyle mi? Öyle hocam. Öyle. Ya sen mi şu? Rezan ablamızın gözünden sakındığı göz bebeği. Öyle mi? Öyle hocam. Öyle. Ya sen? Ya sen Matador, hepimizin efsanesi. Necdet Supi Özer'in biricik oğlu. Öyle mi? Öyle. Öyle. Öyle hocam. Olur ha. O ringe çıktığınız zaman yumruk yerseniz bu kadar şeyi niye anlatıyorum? Kim olduğunuz aklınıza gelsin. Rakibinizin o yumruğu size değil, sevdiklerinize vurduğunu hayal edin. Gardınızı önünüzde, onurunuzu tutar gibi tutun. Sevdikleriniz için, onurunuz için, gururunuz için tutun gardınızı. Bir an bile indirmeyin. Ve o ringe çıktığınız zaman ailenizle, sevdiklerinizle, gururunuzla beraber çıkıp orada bunun için savaşın. Anlaştık mı? Anlaştık. Anlaştık mı? Anlaştık. Anlaştık mı Torba? Anlaştık. Anlaştık mı Miço? Anlaştık hocam. Anladın mı Ferdi? Anladım hocam. Anladın mı Matador? Anladım hocam. Anlaştık mı? Anlaştık. Anlaştık mı Tom Karınca? Anlaştık hocam. Anladın mı Karamela? Anladım. Gel. Söz vermedik ama evet vereceğim.
geçelim mi? Ha, geç. Pardon. Pardon. Ver. Hani sen yeminliydin gelmiyordun abimin maçlarına. O köşedeyken problem yok. Benim sözüm ringdeyken de. Vallahi kusura bakma da yani sevdiğim adam öyle dayak yerken elim kolum bağlı bekleyemem. Bizimki de mütemadiyen dayak yediği için tabii. Sakın da böyle şeyler. Vallahi nasıl trip atar belli değil. Ay ne yapıyorlar acaba şimdi ya? Ya büyük ihtimalle soyunma odasındalardır da ben asıl babama bakıyorum. Nerede kaldı ya? Telefonu da meşgul. Ya belki aşağı inmiştir moral vermeye. Ay neyse hadi biz de inelim ya ne olur. Saçmalama Selvi. Soyunma odası diyorum. Ne işimiz var bizim? Ha tamam doğru ya soyunma odası ne işimiz var? Ne bileyim ya öyle heyecandan işte. Ya bu turnuvayı mutlaka kazanmaları lazım. Öyle paradan da değil biliyorsun. Başarmaya çok ihtiyacı var. Başaracak. Göreceksin. Ben Şahin'den de çok umutluyum ama Kerem'e çok inanıyorum. Başaracak. Öyle diyorsun. Hadi inşallah. İnşallah. Tansiyonunuz normal gözüküyor. Ağrılarınız için ağrı kesici yazacağım. Çok teşekkür ederim doktor hanım. Geçmiş olsun. Çok sağ olun. Hocam siz geçin isterseniz kalanını biz hallederiz. Anlamadım, nereye? Yeğenimin maçı var demiştiniz. Tabii ya, unuttum ben onu. Siz halledebilir misiniz? Merak etmeyin hocam. Bir sorun olursa haberleşiriz. Tamam, çok teşekkürler. Rica ederim. Emniyet beni bitirmek istiyor. Yıllardan beri gizliden gizliye benim için bir soruşturma yürütüyorlar. İçimize birçok kişiyi soktular. Ama bunların hepsini bulduk. Şimdi 2 kişi daha soktular içimize. Bunlardan birini buldum. Diğeri sen misin, değil misin? Bunu öğrenmeye çalışıyorum. Anlıyor musun? Nesini anlayayım Derviş Bey? Bana söylediğiniz her şeyi harfiyen yerine getiriyorum. Ama sonucunda gene kafama silah dayanıyor. Nesini anlayayım? Doğru. Ama Cengiz Ulucan maçını unutuyorsun. Sana kaybet dedim, sen kazandın. Hesabını ödedim ama bakın Derviş Bey, bu işe bir son verin. Ya bu işe bir son verin ya da benim işime son verin. Ben artık sıkıldım, yoruldum. Abi tamam, birkaç gün verin bize. Kurban olayım hanımlara gitmeyin. Onlar bilmesin. Bir şekilde halledeceğim ben. Yemin ediyorum bak ya. Bulaşma bizimkilere. Oğlum, sinek siklet tamam da bu farklı bir kategori lan. Çeçe sineği bu. Meyve sineği hocam. Zararsız. Boş boş fısıldayan cinsinden. Abi kusura bakma, arayacağım ben seni. Ne var lan? Ne konuşuyorsunuz siz? Sırrıklar. Oo, sinek dedi karı çıktı beyler. Pike yapıyor, kaçın. Hayırdır lan? Yaranızı mı arıyorsunuz siz? Oynarım sizinle ha. Küçük kara bela seni. Hayır. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Daha önce balyoz vurmadılar mı sana? Tavşan gibi kaldın öyle. Şu, iyi misin? Gel hadi. Git bir dakika! Hayır! Geç bir dakika! Geç! Ne oluyor lan burada? Şahin! Miço, geç! Geç Şahin! Geç Miço! Kalk oğlum! Kalk! Yürü! Götür bu ufaklıkları hoca. Bunlardan bir cacık olmaz. Bana bakın. Şimdi ikiniz de ayağımın altına alırım ama çocuğun ekmeğini yemeyeyim. Yürü. Yürü. Yürü.
Yürü. Yürü. Hadi. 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 Ben bir boksörüm. Sıradan bir hayatım var. Daha doğrusu sizle tanışıp çalışana kadar öyleydi. Ayrıca da beni bulan sizsiniz. İlk siz geldiniz bana teklifle. Ben emniyetle çalışıyor olsaydım, polisle işbirliği yapıyor olsaydım... ...bana ilk geldiğiniz zaman hemen söylerdim. Hemen teklifinizi kabul ederdim, öyle değil mi? Sana bir şans verdim evlat. Ama bu durum senin bana güven verdiğin manasına gelmez. Yaman Günaltay diye bir etken de var yanında. Beni ilk Necdet Suyu maçında izlediğinizi, keşfettiğinizi söylemiştiniz, doğru mu? Evet. Ama yeterince dikkatli izlememişsiniz. O gün köşemde Yaman Günaltay değil, Zafer Günaltay vardı. Yaman Hoca 7 sene önce elinin tersiyle itti beni. Karımın öldüğü gün. Cenazemden hemen sonra tasını tarağını topladı ve gitti. Baba dediğim adam babalığımın ilk gününde yalnız bıraktı beni. O yüzden de Yaman Hoca'nın bende hatırası vardır ama hatırı yoktur. Bunu bilin istedim. Bir daha da ne siz ne de adamlarınız bana silah doğrultmasın. Şu hale bak, şu hale. Aferin lan size. Bildiğin aferin. Daha maça çıkmadan kaportayı çizdirdiniz öyle mi? He? Durduk yere laf attı hocam, ne yapayım? Bulaşma oğlum. Sokak serserisi misin sen? Diyene bak, sayende oluyorduk abi. Şahin, Kado haklı. Serseri miyiz lan biz? Ha? Ders mi vermek istiyorsun? O zaman ringde vereceksin dersini, anladın mı? Boksörüz biz. Merak etme, elinden aldığın madalya var ya... ...attığın yumruktan daha çok canını acıtır. Anladın mı oğlum? Anladım. Anladın mı? Anladım! Güzel. Hocam, aralarından bir tanesi sağlam yalnız. Kerem dikkat et, senin kiloda çıkıyor. Sağlam derken Miço? Hocam bir tane vuramadık çocuğa. Tamam bizim de boşluğumuza geldi de... ...lavukta iş var yani. Lastik gibi. Yumruğu da sağlam. Birer tane yedik Şahin'le vallahi fena değildi. Oğlum, madalyayı sağlam bulana değil, sağlam bulana veriyorlar. Anladınız mı? Yukarıda boks makinesi var, benim mi haberim yok? Kim daha sert vurursa, kim daha hızlı olursa ona mı puan verecekler? Yok. O zaman önemli olan ne biliyor musunuz? Ha? Kimin ya da kimlerin ne kadar acıya dayanıklı olduğu. Ulan içinizde içeri girip çıkmayan var mı? Ha Kadon? Yok. Yok. Sokakta yatmayan var mı? Ha Şahin? Yok hocam. Yok. Ulan sırtında küfe. Ana yok, baba yok. Tüm ailesinin, sevdiklerinin yükünü taşımayan var mı içinizde? Ha Matador? Yok. Yok. Ulan size Allah'tan belanızı mı istiyorsunuz? Bildiğiniz yerden soruyorum. İçinizde acıya talimli olmayan var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? Çanakları kaldıracağız. Hadi! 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 Anlaştık mı? Boksörüz biz. Serseri değil. Hadi bakalım. Hadi kara böyle. Dur insin. Kerem. Hadi. Hadi. İyi misin kardeşim? Yok bir şey. İşine bak. Yaman Günaltay'la bağım yok diyorsun, öyle mi? Aynen öyle. Ona saygı duymuyorsun. Hatırı olmadığı için onun söyleyeceği bir sözün senin için bir hükmü yok, öyle mi? Güzel. Bunu duyduğuma sevindim. Sana inanıyorum. Doğru söylüyorsun. Ama senden bir ricam var.
Bu turnuvaya Yaman'ın ekibi de katılıyor. Onları ezip geçeceksin. Artık Yaman'la bir bağın olmadığına göre bunu benim için yapacaksın. Al. Maçlarınızı heyecanla bekliyorum. Kalk. Çekil. Nerede kaldın baba? Ya merak etmeyin işte geldim. Kusura bakmayın geciktim işte. Ya sen abimle konuşmadın mı? Haberin yok muydu turnuvadan? Vardı. Haberim olmaz olur mu? Vardı turnuvadan tabii. Nerede ya? Ben Fırat'ı göremiyorum. Zafer'in haberi var mıydı ki Fırat'ın geleceğinden? Baba bir şey söylesene. Yok bir şey tamam yok bir şey. Tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun. Sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin. Ortama baktım tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun. Sandığın aşkla hep bir tokat var. Hala, ben senin geleceğini düşünmemiştim. Çok şaşırttın beni. Niye gelmeyecekmişim? İlk ciddi maçım bu senin. Tabii ki geleceğim. Nasıl hissediyorsun kendini? Çok iyiydim ama sen gelene kadar. Heyecan mı yaptın? Bomba gibiyim şimdi. Halamın önünde var ya kimse yıkamaz beni. Yolun sonu şampiyonluk o zaman. Her zaman yanında olacağım için düşmek yok demek ki. Asla. Senden tek bir isteğim var halacığım. Necdet Supi'nin oğlu olduğunu herkese göster. Bu zamana kadar bizim canımızı yakan herkes bizi asla yıkamayacağını, Özer soy ismini bu renklerden asla silemeyeceğini görsün. Ama daha da önemlisi, ayakta kal benim için. Babam şampiyon olarak bitirdi kariyerimi. Ben de şampiyon olarak başlayacağım. Hadi sen git şimdi. Yaslan arkana. Kerem Özer'i izlemenin tadını çıkar. Bol şans. Teşekkürler. Gel. Tansel geç kaldın. Haklısınız. Ufak bir işim vardı. Tansel, senin bir spor salonun var. Sen bu spor salonunda benim için boksörler yetiştiriyorsun. O boksörler şimdi ringe çıkacaklar. Senin bundan daha önemli ne işin olabilir ki? Otur. Neyse, maçlara yetiştim. Nasıl çocuklar? İyi hazırlandılar mı turnuvaya? Başlarında Kafkas var. O yüzden emin değilim. Sen Kafkas'a mı güvenmiyorsun, çocuklara mı? Çocukları yetiştirip bugünlere getiren hocalarının başlarında olmasını yeğlerdim açıkçası.
Yani bu kadar kısa sürede birbirlerine ayak uyduramayacaklardır. Ayrıca karşılarında da Yaman'la Zafer var. Belki siz güveniyorsunuz ama ben bu konuda Kafkas'a güvenemiyorum. Maçı satması yüksek ihtimal. Göreceğiz Tansel. İzleyeceğiz. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.